Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas bena kebaktinta. Mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo runggun, kebaktin pekan doa enggo terlaksana alu mehuli, janah LPS, lakon persadan si badia minggu enda lenga banci silakoken sesuai imbauan Moderamen perbahan lokasinta termasuk zona merah COVID-19. Wari enda, Minggu 31 Mei 2020, aksi peduli kasih sesi si peduaken i bas gerejanta ilaksanaken mulai pukul 11 WIB sampai 13 WIB. Man pertua ras diaken emeritus pengurus PJJ, asa bancina ku gereja guna banci, guna muat aksi pehuli kasih enda. Kebaktin umum online Jordan seh Eprata erdalan alu mehuli. Persembahen persepuluhen tah pe bulanen enda lit buena pitu kalak. Bage pe persembahen pengataken bujur enda pe lit dua kalak. Pasu-pasu tumbuk tah pe erjabu momo si peduaken adi la lit alang abatna. Ipasu-pasu tumbuk erjabu senina turangta Alpionanta Beru Ginting, anggota PJJ Jerusalem, ras Rohiman Ndala Sembiring, anggota PJJ Jerusalem, i bas wari Kamis, 4 Juni 2020, jam 15 WIB, i GBKP Runggun Jadi Meriah kilometer 9. Seterusna, selamat ulang tahun i bas minggu enda lit teremna 35 kalak. Tuhan si masu-masu i bas selamat ulang tahun enda, enda bas momo runggun. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pentakosta si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Rende kita ibabai song leader. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhndu. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si ipupusndu e pagi badia, janah igelari Anak Dibata." Lukas 1 ayat 35. Ngaloi kata enda mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta 177. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ogenta si pemena si nibuat i bas kitab Galati 5 ayat 16 seh 26, iogeken kami man banta kerina. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku, e me Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap. Si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagenda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli, mehuli ia setia. Meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri, kerna si enda la lit isingetken pe i bas Undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Yesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata bagian si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekensa i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si di Surga, i bas nusurna Kesah Si Badia, wari Pentakosta, si oratna min kami ndai erbahan lakon persadan si badia, tapi rikut ras situasi kondisi si terjadi bas negara kami. Enda pe tetap ermalem ate kami bas Tuhan Dibata. KataNdu dage jadi gelemen man kami, Kam si masu-masu kami, semaka erngasupna kami ndalani kegeluhen enda. Ialoken kami KataNdu Tuhan, ersikap kami. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bahan khotbahta minggu enda ibuat i bas kitab Jesaya 63 ayat 11 seh 14, nina bagenda man banta, I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan ndai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin bangsana i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibahanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsana arah lau si mbages e, gelah datsa gelar si termurmur serasa lalap." Arah penegu-negu Tuhan, perdalanna paguh desken kuda i mbalbal, janah la pernah tertuktuk desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana. Itegu-teguna bangsana erkiteken si ermulia gelarna. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, perpulungen si nikelengi Tuhan, aminna pe bagenda denga si terjadi bas negaranta bage pe kondisi kebaktianta. Ula lupa kita lebe salamen lebe ras anggota jabuta. Sisalamen kita lebe. Enggo banci ari. Jadi, enda nandakensa maka aku ada bersama kam, bagemlah kari ningen. E maka sebab kai? Sebab tema si seh man banta i bas kali enda, i bas wari Pentakosta, itegu-tegu Tuhan bangsana. Menarik ari. Itegu-tegu Tuhan bangsana. Adi ngataken ngerana kita kerna itegu-tegu, enda si pertama kal si reh bas benak kami e me anak si kitik, si sangana erdalan e, sangana erlajar erdalan. Uga kin anak kitik, 1 tahun, sangana erlajar erdalan, ise si negusa? Itatah i je, itatah nandena, itatah bapana, "Ini anakku, ya." Jemakna tane, cikepna bage. Iteguna, gelah kai? Gelah anak si erlajar erdalan ndai la jongkang. Jongkang dingen e bahasa kami Langkat ah. La celus, la ndabuh. E maka isampati, berarti itegu-tegu Tuhan bangsana, berarti Tuhan memegang tangan bangsanya. Ndai kita ngerana baga orang tua menegu anakna. Itegu-tegu Tuhan bangsana, berarti Tuhan memegang tangan bangsanya. Arah bahan temata i bas kali enda. Itegu-tegu Tuhan bangsana, gelah anak e ula celus, Ternyata Tuhan memegang bangsanya segelah bangsa e la lepas, gelah reh beluhna, gelah ola ndabuh, gelah ola salah dalan, gelah ola masuk parik, segala sedebanna. Adi bage me enggo sikap iakap kami. Tapi banci sigar-gari lebe. Adi sinen i bas arah bahan khotbahta Jesaya 63. Enda merupaken Jesaya, cerito Jesaya, si ngatakensa maka ini bangsa Israel pulang dari Babel. Ia mulih i bas Babel nari, bas pembuangen nari, ku kutana dan dibebaskan Tuhan. Jadi mulih kita ku kutata ningen, makana ningen ula mudik ningen e tetap asik ningen, sedak ka nge sekali-sekali pusuhta enda. Sebab kai jumpa ras keluarga. Ada keriahen di situ. Dan ini yang terjadi man bangsa Israel pulang kampung, pulang dari pembuangan. Seharusnya ada keriahen, ada kemalemen ate. Tapi bas konteks kita enda ndai, bahwa Jesaya Yehuda mulih bas Babel nari, ada suatu pergumulan. Pulang kampung kok pergumulan. Rumah sendiri dianggap asing. Maun-maun me bagi ka nge kita ndalani kegeluhen enda. Jabuta enda pe siakap asing man banta. Kalau asing kita akap bahwa di rumah kita merasa asing, berarti ada pergumulan di situ. Dan bangsa Yehuda sudah ada satu pergumulan. Kai pergumulan? Bahwa bagaimana membangun kembali bait Tuhan dan bagaimana menata kehidupan yang lebih baik di kampung sendiri, di Jerusalem. Bage me ia perpulungen si nikelengi Tuhan. Ada, walaupun ada perasaan asing berada di rumah sendiri. Seh maka banci kataken kami, identitas pilihan Allah. Identitas bangsa pilihan Allah pun dipertanyakan. Kenapa? Itu yang terjadi bagi bangsa Israel. Sebab kai, adi sinen ogenta enda ndai. Tapi ilawanna Tuhan janah ceda kal ate Tuhan ibahanna, ayat 10. Erkiteken si e Tuhan erkusur jadi imbangna, janah iperangi Tuhan bangsa e. Bangsa pilihan Tuhan mengapa jadi imbangna bangsa e? Maka identitas Tuhan itu pun, identitas bangsa pilihan dipertanyakan. Seh maka lit i je penungkunen bangsa Israel i bas menata kehidupan. I je teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Kempak Musa, suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lau lawit nari?" Seakan-akan bahwa Dibata lanai erperang guna bangsana. Tapi seakan-akan Dibata sudah berperang melawan bangsanya. Em ayat 10, seh maka reh penungkunen dungna ayat 11, em bahan khotbahta. I je teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas. Kai si terjadi? Perpulungen si nikelengi Tuhan. Ada kerinduan hati, desire. Ada kerinduan. Lit ketedehen ate bangsana. Ketedehen ate bahwa kami ini bangsa pilihan Tuhan. Di mana jaminanndu, Tuhan? Ndarat pe kami i Babel nari e, uga nge kami menata enda, siapa yang akan menjamin kehidupan kami? Dan dia kembali mengingat ke belakang. Dan dia kembali mengingat sejarah, histori, bagaimana bangsa Israel. E makana apa sejarah mereka? I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsana i bas lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahna si badia man Musa? Dan dia mengingat ada seorang tokoh yang luar biasa, Musa. Ya, hanya kataken saja, "Tuhan enda, kami lewat lawit ningen terbelah dua." Dan dia mulai mengingat, ternyata pilihan, identitas bangsa pilihan mulai merefresh perukuren bangsa Israel. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sejarah ketika Dibata membebasken bangsa Israel i Mesir. Bebas. Ketika Musa membawa bangsa Israel, i ja kin Tuhan ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Kenapa ada perbeben di Jerusalem? Sudah dimenangkan Tuhan di Babel. Karena hilang pengharapan. Em nge si tuhuna. Adi pengharapenta enggo bene, sudah ada pergumulan. Ketika kita sudah mulai mempertanyakan siapa aku di hadapan Tuhan, siapa yang menjamin hidupku, siapa yang akan menegu-negu hidupku, enggo bene pengharapen e. Dan inilah bangsa Israel. Mungkin realita kita genduari pe sudah itu dilakukan, sudah dilalui bangsa Israel e. Jatuh bangun kinitekenna. Jatuh bangun kiniteken bangsa Israel e. Kepeken seh ka nge man banta ari. E makana Minggu Pentakosta, Minggu nusurna Kesah Si Badia. Labo ngatakensa maka genduari enda ngenca nusur Kesah Si Badia. Pentakosta itu penta 50. Wari 50 kenca enggo keke Tuhan Yesus. E makana ipenusurna Kesah Si Badia. Penusurna Kesah Si Badia man rasul-rasul paksa si Kisah Para Rasul, Perbahanen Rasul 2. E makana ternyata Kesah Si Badia e la ngenca genduari, tetapi sudah dan sedang dan akan menemani bangsana. Mejuah-juah man banta kerina. Sitetapen lebe kam bas isi jabundu. Enggo ari, e maka iterusken kami ngenda. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Kai si banci sipelajari i bas teks enda? Uga kerna kecibal bangsa Israel yang mempertanyakan bagaimana, di mana kuasa Tuhan yang luar biasa? Di mana mujizat Tuhan? Apa yang harus kami lakukan? Ise nge pagi si negu-negu kami, i bas kami membangun bait Tuhan mulihi i Jerusalem? E makana ikataken seterusna, arah penegu-negu Tuhan perdalanna pagu desken kuda i mbalbal, janah la pernah tertuktuk. Ayat 13. Desken rarasen lembu. Penegu-negu Tuhan iandingken dua. Sada kuda, sada lembu. Kuda itu lambang kepeperangan, perang. Bangsa Israel itu menaklukkan bangsa si deban e pe. Kenapa mereka goyah imannya? Karena asing di kuta sendiri, asing di rumah sendiri. Karena rumahna pe enggo mulai ikuasai bangsa si deban. Uga kari kami nalukensa, ini rumah kami. Uga ninta di rumahta ikuasai kalak si deban. E maka nina Jesaya man bangsana maka penegu-negu Tuhan e desken dua. Sada kuda, sada lembu. Kuda lambang orang yang ikut perang. Bahwa di situ penegu-negu Tuhan, berarti ternyata Tuhan itu sudah berperang. Kenapa mesti takut? Tuhan sudah mulai berperang di situ. Kuda, penegu-negu Tuhan itu dilambangkan sebagai kuda, bahwa Tuhan itu yang berperang. E makana lit kuan-kuan kami Namo Rambe. Turikenlah pagi man anak kemputa pagi. Turiken bahwa kita sudah ikut berperang. Aku beru Ginting, kukataken pagi man kempuku. Kempu, Nini Iting dulu sudah ikut berperang. Melawan siapa, Ting? Melawan corona. Corona e merga kai kin e, Ting? Ndak, dia virus. Homo homini virus genduari. Kayak mana kam berperang, Ting? Ya, dengan begini aja, gampangnya. Dengan apa? Stay at home. Berdoa di rumah, belajar di rumah, tetap berada di rumah, jaga diri, cuci tangan. Lah, nggak pakai pistol, Ting? Ndaklah kempu, nggak boleh. Kenapa? Karena Tuhan sudah jadi kuda di situ. Karena Tuhan sudah jadi lambang peperangan. Karena Tuhan yang sudah memerangi. Cukup apa kata pemerintah, selesai. Em pagi situriken man kemputa. Bage ia perpulungen si nikelengi Tuhan. E maka lambangna, penegu-negu Tuhan si peduaken e me arah lembu. Me lembu. Kuakap adi kami namo Rambeh melala denga nge lembu. Lembu dia makan rumput. Ndak mau makan apa-apa, berarti masih alami perukurenna. Dan lembu itu mau diatur. Lembu itu lambang peternakan. Bahwa artina kai? Lembu e peternakan, bahwa Tuhan itu, peternakan itu mata pencarian orang bangsa Israel. Bahwa Tuhan itu menegu-negu, mencukupkan kebutuhan bangsa Israel. Amin. Dan COVID-19, jangan takut. Tuhan akan mencukupkan kebutuhan. Tuhan akan mencukupkan kebutuhan kita. Amin. Tuhan akan mencukupkan. Kenapa? Nina bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsana, desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Digera ia ku baluren mehumur, i je me ia minem alu puas. Bage me ia perpulungen si nikelengi Tuhan, e maka Minggu Pentakosta sekali enda. Arah ogenta Galati 5. Enda Minggu Pentakosta enda wari penusurna Kesah Si Badia. Lit piga-piga hal si banci sipelajari bahwa Tuhan, tetaplah kita, tetaplah berharap kepada Tuhan. Jatuh bangun iman percaya. Jatuh bangun kiniteken e biasa e. Tapi jangan lupakan Tuhan. Em i bas wari si sendah. Pindolah, alokenlah Kesah Si Badia, maka kuasa Dibata terjadi i bas geluhta. Carana guna ngaloken Kesah Si Badia e, tetaplah berpengharapan dan cidahkenlah kuasa Kesah Si Badia e alu ulihna. Lit siwah i je i bas ogenta. Kai e? E maka meteruk ukur, lit i je kekelengen, lit keriahen dingen lit kemalemen ate, lit i je kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli. Mehuli ia setia, meteruk ukurna dingen ngasup ngkuasai diri. Em si kalak itegu Kesah Si Badia. Lit i je kekelengen. Kekelengen e enggo nge sicidahken man Tuhan arah manusia ka pe. Lit i je keriahen, lit i je kesabaren. Sabarlah kentisik saja. Tetaplah bersabar. Tetaplah bersabar. Anggaplah Indomaret seperti Manhattan Times Square. Tetaplah bersabar. Idalankenna perbahanen si mehuli. Mehuli ia setia. Setialah dalam Tuhan, apapun yang terjadi. E maka si terakhir, perpulungen si nikelengi Tuhan. Arah konteks kita enda ndai, ula lupaken karya Dibata si enggo lepas. Ula lupaken karya Dibata si enggo lepas. Adi nina Soekarno maka jas merah, jangan sekali-sekali melupakan sejarah. Dan jangan pernah lupakan sejarah Tuhan dalam hidup kita. Bagaimana Tuhan menolong kita di dalam kesulitan dulu. Bagaimana Tuhan mengangkat kita dari kubang lumpur, dari kubang dosa, menyucikan kita. Jangan lupakan sejarah bahwa Tuhan sungguh luar biasa. Bangsa Israel tak pernah lupakan sejarah siapa dia, bahwa dia dibangkitkan. 40 tahun di dalam padang gurun melintasi. Kita masih belum sampai 40 tahun. 4 bulan pun belum. Jatuh bangun iman soal biasa. Semakana nina bas wari enda, itegu-tegu Tuhan bangsana. Jangan takut. Tuhan menegu-negu kita kerina. Tetaplah berpengharapan man Tuhan. Dibata si masu-masu kata enda ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, enggo ialoken kami kataNdu. Usur nge kiniteken kami jatuh bangun. Tapi enda labo erbahansa ersurutna kiniteken kami, tapi erpaguhna, erkiteken penemani, penegu-negu Tuhan Dibata, Kesah Si Badia kami kerina. Bujur Tuhan, kerna kataNdu, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage radu ras, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda nari, si so keliamen. Tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu ariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jadi sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen si tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 315. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, maka si lit denga tading bas kami enda merupaken pemere Dibata. Pasu-pasuNdu enda enggo ialoken kami arah kesehaten, rejeki. E maka tanda pengataken bujur kami enggo enda iendesken kami man Tuhan. Kam dage masu-masu persembahen pengataken bujur kami, segelah banci enda ipakeken guna pelayanen tengah-tengah gereja, Tuhan. Janah ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, kerna perdalanen kebaktin pekan doa kami, enda enggo banci erdalan alu mehuli, Tuhan dage si masu-masu. Tek kami, Tuhan, i bas pertoton kami si ipenangkih kami, Tuhan enggo hadir guna megikensa ras berperang ngelawan virus corona. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami, Tuhan, kerna aksi gereja kami, runggun gereja erbahan aksi peduli kasih sesi si peduaken. I bas wari Minggu enda, Kam dage si masu-masusa, Tuhan, segelah arah enda pe tek kami enda merupaken buah Kesah si erdahin i bas kegeluhen kami. Nambah kemalemen ate, terpuji gelar Tuhan Dibata, kerina si nibahan kami enda. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, kerna kebaktin umum kami secara online pe banci tep-tep minggu ilakoken kami, kerina enda bekas penegu-negu Tuhan Dibata arah kegeluhen kami. Janah perpulungen jabu-jabu kami, si nilakoken kami i rumah kami masing-masing pe ipasu-pasuNdu, segelah arah kinirsadan kami i bas jabu pe reh malemna ate kami, reh paguhna kiniteken kami. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, kerna kekelengen keluarga si enggo nehken persembahen perpuluhen bulanenna pe, enda pe ipasu-pasu Tuhan, diaken Bapa Kristin Saragih, Kristin beru Saragih, Bapa Kinaya Sembiring, Nande Melpi beru Tarigan, si la tersinget gelarna, bage pe Riko ras Bapa Widia Sitepu. Tuhan dage si masu-masu jabu enda Bapa, ersimparna pemere Tuhan i bas geluhna, malem atena, tambah-tambah kesehatenna, alu bage pe reh malemna atena i bas iandalani kegeluhenna. Ertoto kami Tuhan kerna kekelengen kami si la tersinget gelarna i bas PJJ Pilipi. Igejapkenna Tuhan si masu-masu pendahinna, rikut ras keluarga pe lit bas sehat mejuah-juah. Kam dage si masu-masu kekelengen kami enda, ise pe ia Tuhan, tek kami maka Dibata hadir guna tetap negu-negu kegeluhenna, pasu-pasu ia Bapa, janah tetap berekenndu rejeki si simpar i bas geluhna. Keluarga Bapa Tika Oktapia Bukit, PJJ Kuta Kana pe ipasu-pasu Tuhan. Sigejapkenna maka pendahinna, bapa nande ras anak-anak lit pe i bas sehat mejuah-juah, erkiteken perkuah ate Tuhan i bas geluhna. Mindo kami Tuhan maka ermalemna atena Bapa, ipasu-pasu Tuhan, ersimparna pemere Tuhan i bas geluhna, sehat mejuah-juah, anak-anak i bas persekolahenna, bas pertumbuhenna, ipasu-pasu Tuhan. Segelahna anak enda pe lit i bas kemalemen ate. Bujur Tuhan, Bapa kami si ni Surga, kekelengen kami si sura-sura ngaloken pasu-pasu tumbuk i bas tanggal 4 Juni enda wari Kamis, Alfionita beru Ginting, PJJ Jerusalem, ras Rohiman Dala Sembiring, anggota PJJ Jerusalem, ipasu-pasu Tuhan, sura-sura anak kami enda duana Tuhan, segelah banci enda erdalan alu mehuli. Persiapen, persikapen keluarga kedua belah pihak pe ipasu-pasu Tuhan, seh maka anak kami enda, perdalanen pemasu-masunna pe banci enda erdalan alu mehuli. Janah perjabunna pe bagi perjabun i Kuta Kana, la lit si kurang, simpar pemere Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kekelengen kami si berulang tahun, Esman Barus, Melisa beru Ginting, Egi Fernadi Ginting, Sion Malem Ateta beru Bukit, Robinson Tarigan, Devina Gracela beru Sembiring, Dora Kristina beru Sembiring, Yesi Warnida beru Tarigan, Rosniati beru Bukit, Arjuna Barus, Jonori Sitepu, Herawati beru Kembaren, Kasta Ginting, Beri Krisnan Kaban, Simon Ginting, Seman Sembiring, Binario Sembiring, Ksatria Daulat Daniel Pinem, Diaken Emeritus Alexander Sembiring, Setuju Bangun, Ida Royani beru Barus, Alfian Nikolas Ginting, Yeni Silvia beru Gurusinga, Astini beru Tarigan, Suparman Pelawi, Junisari Avelaria beru Ginting, Juliana beru Ginting, Stasion Kaban, Nurelia beru Rahmana, Suryani beru Sinuhaji, Raskia Bangun, Debora beru Sembiring, Denis Owen Tarigan, Roben Sinurat, Vina Alfionita beru Sembiring. Mungkin lit denga nge kekelengen kami si berulang tahun i bas minggu enda, Bapa. Kam dage si masu-masusa, tambah umurna, tambah kesehatenna, ertambah-tambah kinitekenna, ertambah-tambah kemalemen atena i bas ia ndalani kegeluhen. Iendesken kami kekelengen kami enda kerina, Bapa, ku bas tanNdu saja. Terpuji gelar Tuhan. Bapa kami si ni Surga, Kam dage si masu-masu kegeluhen kami, si pengasup kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terpuji gelar Tuhan Dibata, i bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 244 ayat 1 ras si peteluken. Badia bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia dalam satu tubuh kami bersatu menjadi duta kerajaan-Mu. Kuucapkan berkat atas Indonesia. Biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Indonesia pulih dari semua problema. Hidup dalam jalan kebenaran-Mu, pancarkan terang kemuliaan-Mu. Kuucapkan berkat atas Indonesia. Biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Oh, hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Bagi dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan, mengubahkan Indonesia. Hanya nama-Mu, Tuhan, tinggikan atas seluruh bumi. Hanya nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh